Паян Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче Шупашкарта чӗнтӗрлӗ чаршав уҫрӗҫ. Сӑмах ҫулленхи чи лайӑх артиста, режиссера, спектакле, художника суйласа илмелли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем пӗтӗмлетӗвӗ пирки. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсем пирки сире ыран каласа парӑпӑр. Халӗ вара Чӑваш патшалӑх премине илме пултаракан мюзикл пирки сюжет. Чӗрчунсемпе сунарҫӑсен тытӑҫӑвӗнче сӑнарланакан ҫынсен пурнӑҫӗ кӑсӑклӑ, пӑтравлӑ, шавлӑ. Куҫа курӑнакан хаяр ӳкерчӗксен хӑлхана ҫакланакан шиклентерекен кӗвӗ ҫеммин пӗтӗҫӗвӗнче туслӑхпа юрату, шанчӑклӑхпа ҫураҫу, усала пӗрех ҫӗнтерессине пӗлтерекен шухӑш ҫиеле тухать. Спектакль философиллӗ, тӗрлӗ енлӗ шухӑша вӑратать чунра. Кӗрешӗве те ҫӗклеме ыйтать, килӗштерсе пурӑнма та вӗрентет, ертӳҫӗсене мӗнле пулмаллине те ӑнлантарать. Кураканӑн чун-чӗре хӗлӗхӗсене тивмелле юрӑ ҫыраканӗ Юрий Григорьев композитор. Ҫак мюзиклра хӑйсен ролӗсене кӑтартма йывӑртарах. Мӗншӗн тесен мюзикл вӑл опера та, мюзикл вӑл балет та, мюзикл вӑл симфони та. Ытти театрсенче юрлаҫҫӗ пулсан, кунта артистсене хӑйсен веҫех юрламалла, ташламалла, хӑйсен сӑмахӗсене каламалла. СССР халӑх артисчӗн Валерий Яковлев режиссерӑн ушкӑнӗ пысӑк тӗллевсене пурнӑҫлама ялан хатӗр. Александр Пӑрттан хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа спектакле пӗрремӗш хут лартнипех куракан кӑмӑлне ҫавӑрчӗҫ артистсем. Кунта йӑлтах хамӑртан килет. Пирӗн фантазирен, вот артистсемпе эпир калаҫа-калаҫа ӗнтӗ сӑнарсен тӗшшине тупатпӑр йӑлтах. Хамӑр ҫак ҫӗнӗлӗхсем уҫатпӑр. Ҫавӑнпа классика пулсан ӗнтӗ унта, паллах, ӗнтӗ пире тытса тӑрӗччӗ пӗр-пӗр чикӗ. Ку сӑнар ҫакӑн пекрех пулмалла, ӑна ҫӑмӑлттай выляма юрамасть тесе. Кунта вара сӑнар характерне хамӑрах тупма пултаратпӑр. Кивҫене кӗрсе кайнӑ ҫынсен шӑпине, йывӑрлӑхсенчен вӗсем еплерех хӑтӑлса тухнине куракансем тепре ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче тимлеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.